Чөл олохтоох ыал государство бигэ туругун мэктиэтэ. Бүгүн Дьокуускайга төрөппүттэр республикатааҕы бастакы форумнара ыытылынна сиһилии Екатерина Амосова. Кэпсэтии ис хоһооно киэҥ, чөл олоҕу тарҕатыыттан саҕалаан иитии культуратыгар тиийэ. Форум кыттыылаахтара бэлиэтииллэринэн бу хайысхаларынан үлэ балачча барар. Ол эрээри билигин да мунаардар өрүт үгүс. Биһи учууталларбыт, быраастарбыт, психологтарбыт сүбэ-ама дьиэ кэргэҥҥэ биэриэхтэрин наада. Ол иһин билигин биһи ыҥырабыт общественнай бу педагогическай культура дьиэ кэргэҥҥэ баар буолуохтаах диэн общественнай кииннэри тэрийиэххэ диэн нэһилиэктэр истэринэн. Форум биир көхтөөх кыттааччыта Марианна Мардахова түөрт оҕо күн күбэй ийэтэ. Улахан дьиэ кэргэн далбар хотунун аныгы технология, сибээс мөкү дьайыыта мунчаардар. Информация элбэх, ону оҕо өйө-санаата кыра буоллаҕа дии. Кини хайда бэйэтэ өйдүүрүнэн буолар. Ол иһин биһи оҕолорбутугар элбэх бириэмэ уделяйдаан көрөммүт, кинилэри кытары элбэхтик дьарыктаныахпытын наада, элбэхтик кэпсэтиэхпитин наада уонна элбэхтик быһаарыахпытын наада. Ыччат куһаҕан дьаллыкка ылларан түөрэ үктэтэрэ бүтүн общественноһы долгутар. Чуолаан наркотик курдук уодаһыннаах хара дьай тарҕаныыта дьиксиннэрэр. Маны бохсууга биир күттүөннээх үлэнэн үөрэх кыһаларыгар бэрэбиэркэни ыытыы буолар. Ол наркотестирование хас да этээптээх. Биир этээбэ социально-психологическое тестирование диэн. Иккис этээбэ непосредственно наркотестирование, онтон буоллаана лечебно-реабилитационный диэн этап бар. Киһи киэнэ кэрэмэһэ буоларга биллэн туран бастакы олугу төрөппүт уурар. Ол аата ыччат киһи олох өксүөнүгэр оҕустарбат, очуруттан бүдүрүйбэт кытаанах санаалаах, дьулуурдаах буоларын инниттэн төрөппүт киһи тус уопутунан оҕотун олоххо бэлэмниэхтээх диэн тэрээһиҥҥэ тоһоҕолоон эттилэр. Кыра сааһыттан бу бэйэтэ токкуйдуур, бэйэтэ быһаарынар, бэйэтэ бу иннигэр буолар түгэннэри өйдүүр уонна быһаарарга үөрэтиэхтээхпит. Оттон биһи буолла барытын кинини быһаарар буоллахпытына кини отон билиэтэр гыалы сомнительнай бэйэтигэр эрэммэт кыһалҕа кэллэҕинэ бэйэтигэр хаптынар араас комплекстар үөскээн киирэн бараллар. Бастакы республикатааҕы форумҥа ыччаты иитии туһунан ити курдук киэҥ кэпсэтии таҕыста. Екатерина Мостова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.